Coucou tout le monde, on est retourné sur l'eau. Évidemment, il fait beau, donc tout le monde à la flotte. Et quand je dis tout le monde à la flotte, il y a un petit poisson dans l'eau. Alors monsieur, l'eau est comment? Bonne. Martial a pêché 3 poissons. Moi j'ai abandonné. On va se faire doubler. Monsieur Martial à la pêche. La pêche est bonne? Ouais, ça va. Un rouget et 2 poissons non identifiés encore. On pourrait des tigres. Je sais pas. Je regarde sur internet. À tout à l'heure. Et voilà en direct de l'arrivée C'est d'un une seule. Ah non, c'est encore le même. poisson. C'est les mêmes que tout à l'heure. Arrête, il va me piquer. Encore le même. Bon, aujourd'hui, il n'y a que ça dans la mer. On pêche que ça comme poisson. Je ne sais pas encore ce que c'est. Ça a des grosses épines, je sais pas. Donc, par précaution, on met des gants. Là, il y a une autre espèce de poisson, là. Un migrant qui essaye de monter à bord. Mais non, mais te mets pas là. Et voilà. Salut, maman vient de reprendre la pêche, donc là vous voyez, je vois pas encore bien mais je pense que c'est un maquereau. Donc, ouais, c'est un maquereau. Vas-y, stop, arrête de mouliner. Monte la cam. Attends. Bon. J'ai mon poisson. Il est beau, hein? Ouais, un beau maquereau encore. Voilà comment écœurer les mecs du bateau. Une gonzesse à la pêche, sa vie de la mer. Et voilà, j'ai mon poisson. À tout à l'heure, 50 poissons plus tard. Et voilà, on revient 3 minutes plus tard avec un nouveau poisson. Moi je pense qu'on a la famille complète. Ça a été long à commencer, mais là on n'arrête pas. D'ailleurs le saut va être trop petit. Et la pêche continue. Maintenant c'est au tour de Baptiste. Tu prends là-bas? Allez, un maquereau. Et Et un maquereau, le maquereau Baptiste.